Prvi veliki međunarodni šahovski turnir u Makedoniji predstavlja pre svega trijumf agilnih organizatora iz Gradskog šahovskog odbora Skoplja. Posle ogromnih napora njima je pošlo za rukom da sakupe niz eminentnih svetskih imena, tako da je turnir počeo u jednoj veoma zanimljivoj atmosferi sa krajnjom neizvjesnošću kako će se trka na kraju odvijati. Kao što je poznato, na ovom takmičenju sudjelovalo je nekoliko velikih majstora iz više zemalja. Najeminentnije figure bile su Robert Fischer iz Amerike, zatim Efim Geller i Ratmir Holmov iz Sovjetskog saveza, naši velemajstori, pre svega Milan Matulović, državni prvak i drugi. U ovoj konkurenciji, koja je nesumnjivo predstavljala jedan vrhunski turnir i u svetskim razmerama, unapred se očekivala borba za prvo mesto između američkog velemajstora Roberta Fischera i sovjetskog velemajstora Efima Gellera. Kao što se moglo i pretpostaviti, susret između ove dvojice velikih majstora doneo je puno uzbuđenja i pobedu sovjetskom velemajstoru koji je od svog protivnika dobrih 20 godina stariji. Pa ipak taj uspeh Gellera u direktnom obračunu sa Fischerom nije uticao na konačan ishod trke, jer je Fischer kasnije ne samo nadoknadio ovu nulu, nego je još uspeo i da pretekne svog protivnika. Po mišljenju svih posmatrača koji su i u Skoplju, i u Kruševu, i na Ohridu do posljednjeg mesta ispunjavali turnirsku dvoranu, ova priredba je uspela preko svih očekivanja i predstavlja samo prvi korak ka realizaciji jedne velike ideje. Treba podvući da se ovi turniri igraju u okviru susreta solidarnosti, da dakle imaju pre svega jedan karakter međunarodne saradnje, međunarodne solidarnosti i da je odziv niza majstora iz raznih zemalja samo veći doprinos ostvarenju te ideje. Po svemu sudeći, vrlo je verovatno da će već od iduće godine turnir postići i onaj cilj kome su organizatori težili već i ove godine, naime da postigne prvu A međunarodnu klasu po kodeksu FIDE. Organizatorima to ove godine nije pošlo za rukom iz mnogih objektivnih razloga, ali su ipak obezbedili učešće niza eminentnih svetskih velemajstora, čime su ispunili u mnogome svoj program. Razume se, prvi korak je uvek težak i prvi propusti, kao što je, na primjer, izostanak nekoliko predviđenih velemajstora, ne pada u deo organizatorima, nego mnogim drugim okolnostima koje se nisu mogle predvideti. Zato se treba nadati da će u buduće ovakvi turniri dobiti jedan karakter tradicionalnosti i da će imati zaista jedan svetski međunarodni ugled i biti jedna od zlatnih stranica u šahovskoj knjizi, u knjizi šahovske istorije. Товарищ Геллер, будьте добры, для наших телезрителей скажите, какие ваши впечатления из нашей республики, из Македонии? Ну, хочется сказать, что мне очень понравилась страна, она очень красивая. Еще больше понравились люди. И вообще был такой теплый прием, гостеприимство было в нашем приеме такое же, как и ваше теплое македонское солнце. Вы у нас уже второй раз. Какая разница? Вы ее можете очень хорошо увидеть, особенно у нас в Скопье, потому что прошло уже 12 лет, как вы у нас первый раз были. Ну, сейчас Скопье совсем новый город. Но после несчастного такого страшного случая, конечно, его не узнать. Но, как говорится, нет худа без добра. Да. Может быть, это пошло в какой-то степени такая некоторая польза от этого, потому что город получил новые дома, совсем новые сейчас. Скажите, какой секрет ваших выигрышев с Фишером?
Ну, здесь трудно говорить о секретах. Я не знаю, в чем дело. Здесь игра есть игра, но он пока еще немножко молод, может быть, у него нет опыта. Играет, в общем, он как машина играет. Ну, можно у него все-таки как-то его обыгрывать. Обыгрывать. Да. В конце скажите несколько слов. Что вы думаете о наших македонских молодых шахистах? Вы первый раз встречаетесь так на таком турнире. Да, мне они все понравились. Ну, из них Сафревский наиболее опытный, это чувствуется, он обладает большими знаниями. Но мне все шахматисты понравились. Им только если играть и играть, они могут, значит, Еще многое научиться. многого научиться и многого добиться. Нашиот двократен шаховски првак Мила Матуловиќ и во Скопје потврди својата висока вредност. Сепак, другар Матуловиќ, мислам, тоа е барем мој впечаток, дека можевте во Скопје многу подобро да се пласирате, поточно да го освоите дури и првото место. Дали е и тоа ваше мислење? Moj prelomni moment bila je partija sa američkim šampionom Robertom Fisherom u kome sam nezasluženo poražen i uz malo više sreće mogao sam tu partiju remizirati i to bi me sada dovelo na prvo mesto. Сепак, Скопје е зад нас, Тунис е многу поактуелен. Како оценувате вашата форма и какви изгледи имате на турнирот, на меѓузонскиот турнир во Тунис? Predstojeći interzonski turnir za prvenstvo sveta u Tunisu bit će velika proba. Turnir je vrlo jak i ja ću se boriti svim snagama da doslovno reprezentujem jugoslovenski šah. Međutim, vrlo su mi male šanse za plasman jer na turniru igra 20 elitnih svetskih velemajstora. На турнирот учествуваат уште и Глигорич, Ивков и Матановиć. Какви се нивните шанси? Od Jugoslovena smatram da najviše šanse imaju naši velemajstori Ivkov i Gligorić. Благодарам и многу успех на турнирот во Тунис. Hvala. Меѓународниот шаховски турнир Средба на солидарноста заврши во најдобар ред. Се разбира за тоа најголем успех имаат судиите Милан Пељин и Пашко Франич. Повелете, другари, какво е вашето мислење? Već više od 17 godina prisustvujem na svim značajnim turnirima kako u zemlji tako i inostranstvu, bilo kao sudija ili kao izveštač i zato mogu da kažem da je ovaj turnir zaista bio jedan od najinteresantnijih do sada odigranih i najborbeniji možda. Naročito je bila interesantna borba za prvo mesto i do posljednjeg momenta nije se znalo koji će od velemajstorske četvorke Fischer, Geller, Matulović i Holmov na kraju triumfovati. Organizacija turnira bila je odlična. O turniru ne bi imao mnogo što da kažem, pošto moj kolega već rekao. Ali da u Makedoniji zaista je falio ovakav jedan veliki spektakl šahovski, smatram da je potrebno da ovaj turnir postane tradicionalan. Kako ja kao šahovski radnik bih se ovim putem zahvalio drugovima iz Gradskog šahovskog odbora, Upravi Solidarnosti i svima. I molim da je ovo stane kao tradicionalna šahovska manifestacija. Најголемо интересирање на турнирот постоеше за партијата меѓу велемајсторите Гелер и Фишер. Таа се одигра во второто коло, а неја ќе ја коментира велемајсторот и уредникот на шаховската рубрика на спорт Драган Јановшевиќ. Повелете, велемајсторе. Na svakom turniru odigra se niz veoma zanimljivih partija. Takav je slučaj i na međunarodnom turniru u Skoplju. Pa ipak, kada bi se čovjek trudio da pronađe neku određenu partiju koja bi bila lepotica i najznačajnija na celom takmičenju, ne bi se morao mnogo dvoumiti. Dvoboj između Fischera i Gellera, odigran u drugom kolu, predstavljao je u punom smislu reči vrhunsko dostignuće šahovske umetnosti. Fischer je u toj partiji vodio bele figure, a sovjetski velemajstor se branio crnim figurama. U tom duelu je viđen pravi vatromet parada i kontraparada, napada i protivnapada, dok na kraju nije triumfovala bolja taktika i strategija sovjetskog velemajstora. Evo te partije. Fischer je kao beli otvorio svojim omiljenim potezom E4. On se toga drži principijelno i ne odstupa nikada kad vodi bele figure, gotovo da nikad nije igrao neki drugi potez. Geller je vukao potez C5, već samim tim je pokazao da je borbeno nastrojen, jer sicilijanska odbrana koja počinje ovim potezom obično obećava veoma oštru i uzbudljivu borbu. Sada je sledilo nekoliko dobro poznatih poteza iz teorije otvaranja, jer su se protivnici
u pravu borbu pustili tek kasnije u središnici. Sve je manje više poznato iz teorije otvaranja, to je jedna od poznatih varijanata. Beli igra D4, crni uzima, onda beli uzima skakačem na D4. Sad u ovoj situaciji ima crni nekoliko poteza na raspolaganju, ali je ovaj najprirodniji, kojim napada centralnog belog pešaka i gotovo da iznuđuje sljedeći odgovor. Geller, koji pripada donekle već starijoj gardi svetskih velemajstora, bira jednu klasičnu odbranu. U moderno vreme se pre bira potez A6, da se pređe u takozvane Najdorfove sisteme i neka druga otvaranja koja su elastična, ali Geller, koji, kažem, pripada malo starijoj generaciji, bira ovaj stariji nastavak. Fischer opet ostaje samom sebi dosledan. On gotovo redovno u ovakvoj poziciji bira ovaj potez, kojim obezbeđuje aktivan raspored svojih figura sa perspektivom za napad na kraljevom krilu. Još uvek nismo izmakli iz domena teorije. Sve je to poznato iz mnogo partija i zapisano u debelim šahovskim knjigama. Prava borba tek nastaje nešto kasnije. Sad, kao što vidite, protivnici mobilišu tek svoje snage kao dva istaknuta vojskovođe koji pre svega vrše mobilizaciju svojih trupa pre nego što počnu borbu prsa u prsa. Mala rokada i sada Fischer priprema veliku rokadu. Samim tim i on pokazuje da je rešen da igra na sve ili ništa, jer kada protivnici rokiraju na suprotne strane, onda je jasno da od neke miroljubive igre baš ničega nema, da je to borba do istrebljenja, da se tako izrazim, i da će jedan od ove dvojice vojskovođa morati da napusti bojno polje poražen. Velika rokada. I sada Geller se rasterećuje u centru sa očiglednom namerom da oslobodi u igru, uvede i onog lovca i topove koji su mu do sada stajali kao borbena rezerva. Ipak da se razumemo, pri svemu tome beli još uvek zadržava nešto bolju poziciju i on je partiju izgubio samo zato što je i suviše forsirao, i suviše žarko želeo pobedu i pri tome stavio na kocku sve. Jedan preventivan potez da se beli kralj skloni od eventualnih iznenađenja po otvorenoj C liniji, a i priprema za nastupanje na kraljevom krilu. Kao što se iz prakse zna, u ovakvim pozicijama kada crni rokira na malu stranu, a beli na veliku, beli će obično povesti napad na kraljevom krilu, pokušat će da direktno ugrozi malu rokadu protivnika, a crni će sa svoje strane takođe pokušati da nastupa na daminom krilu i ugrozi veliku rokadu belog. Sad je Geller igrao ovaj potez koji neki od učesnika turnira kritikuju. Smatraju da je bilo bolje umesto ovog poteza igrati odmah topom na D8, jer sada beli nema mogućnosti da igra ovaj potez F4 zbog poteza E5 sa pretnjom lovac G4 sa napadom na damu i topa i osvajanjem kvaliteta. Ali veliko je pitanje da li su ti kritičari u pravu, jer na potez top D8 možda je Fischer mogao preduzeti i neke druge mere.
U svakom slučaju, potez koji je izabrao Geller ni u kom slučaju ne predstavlja neku grešku, nego predstavlja jedan normalan razvojan put. Posle ovog poteza Fischer je otpočeo svoju ofanzivu na Kraljevom krilu. Kao što smo rekli, to je potpuno u duhu pravila, u duhu kanona šahovske igre, kada su heterogene rokade na ploči. Sada je sledi ovaj potez, stop AD8. Fischer priprema i dalje napad na Kraljevom krilu, a Geller opet u duhu tih istih šahovskih kanona odgovara protiv napadom na daminom krilu u pravcu bele rokade. Ovo je kritična pozicija. Fischer je u ovom trenutku zamislio jednu kombinaciju koja je trebalo da ga odvede do pobede prema njegovom mišljenju. Pri tome se rešio da žrtvuje skakača. Kasnije se pokazalo da je ta njegova koncepcija bila pogrešna i Geller je izvojevao zasluženu pobedu. Pa ipak u ovom trenutku beli još uvijek bolje stoji i mogao je da putem ovog centralnog prodora, dakle potez E4 E5, stekne donekle povoljniju igru i nešto bolje šanse. Kao što vidite sami, ovaj crni skakač će morati da odstupi sa ovog polja, a beli skakač će dobiti centralno polje E4. Umjesto toga, Fischer, koji je inače veoma iskusan uprkos svoje mladosti, nije ovog puta mogao da odoli svom temperamentu. Povukao je veoma riskantan potez. On se očigledno nada da će prodorom po ovoj dijagonali iznuditi odluku i svesno ostavlja figuru na žrtvu. Kao što se vidi, ovaj skakač nema nigde uzmaka kad ga crni bude napao. Geller je odigrao ovaj potez, logičan i sam po sebi razumljiv, tako reći bez razmišljanja. Sada sledi nekoliko forsiranih poteza. Beli je uzeo ovog pešaka, to mu je bila ideja. Geller je uzeo skakača i kao da je time rekao, ja uzeh skakača, a ti pokaži šta si zamislio. Sad je Fischer uzeo dalje ovoga pešaka, to je šah. Razume se da uzimanje topom, što bi predstavljalo povoljnu alternativu za Fischera, ne dolazi u obzir i zbog toga je Geller pobegao kraljem u ugao ploče. Sada se postavlja pitanje kako će beli da dokaže žrtvu figure, kako će uspeti da prodre na kraljevom krilu i uznemiri crnog kralja. Kao što vidite, ova tačka G7 je ranjiva. Ona je samo jedan put branjena i to od strane crnog kralja. Ako bi beli nekako uspeo da tu tačku ozbiljno napadne, to bi predstavljao trijumf njegove strategije. Ali do te tačke nije tako lako doći. Razume se da je Fischer pokušao da napadne kralja, pogotovo što je i lovac nanišanjen na tu slabu tačku crnoga, ali u tome nije uspeo. Sljedeći potez bio je top F5, napada crnu damu. I sada Geller pokazuje koliko je on veliki majstor, koliko se sjajno snalazi u taktičkim zapletima, baš kao riba u vodi. Možda bi svaki drugi na njegovom mestu pobegao damom negde na C7 ili bilo gde. On je odigrao jedan potez na izgled paradoksalan, ali najbolji u date situaciji. Dama B4, dakle izlaže se ponovo napadu, jer ga beli može napasti pešakom. Međutim, crna dama stoji tu najbolje jer posredno preti mat na polju B2. Razume se da u obzir ne dolazi da beli uzme lovcem pešaka, jer onda bi crni uzeo damom ovog pešaka ovde na E4 i lako parirao sve pretnje protivnika. Sada beli igra dama F1 sa namerom da damu prebaci preko polja F4 u napad na onu slabu tačku G7. Ali zato neće imati prilike jer će ga crni preteći svojim kontranapadom. Sledi potez konj E4. Još jedan od starih teoretičara zapisao je zlatno pravilo da kada protivnik napada na krilu, treba odgovoriti protiv napadom u centru. Eto, to je to staro pravilo koje sada Geller primenjuje
i kojim obara koncepciju protivnika. Konj u centru drži sve kritične tačke i beli ima vrlo mnogo problema kako da uopšte priđe onoj tački G7 koja je ranjiva u položaju crnog, kako da je napadne. Napada damu. Geller se vraća na polje B7. Još uvek je dakle indirektno pretnja mata na B2, a pored toga dama drži skakača na nišanu, svog sopstvenog skakača, brani ga, tako da su centralna polja u rukama crnog. Sada je sledio potez dama F4. Dakle, i Fischer ide u susret svom cilju, preti da napadne tačku G7, ali kasni bar za jedan potez. Evo jednog vanrednog poteza od strane Gellera, kojim on preti sada izmenu ovog lovca, time se oslobađa onaj pešak od kontrole, znači crni bi mogao da osvoji eventualno pešaka F7, a beli lovac ne može nikud da ide zato što ovde stalno visi mat na polju B2. Sada i beli preti matom na polju G7. Razume se da je crni prinuđen da pre svega prebrine tu brigu. Ovo je jedini odgovor. Ako sad beli uzme lovcem, onda će crni uzeti bilo skakačem ili pešakom i više problema nema, jer je tačka G7 više nije problematična, nije neurologična tačka, jer ovoga lovca nema. Zbog toga beli žrtvuje još i topa, nadajući se da će na taj način po ovoj dijagonali iznuditi odluku. Ali sad sledi veliko iznenađenje. Crni uzima ovde ovoga lovca lovcem i preti mat u dva poteza sa svoje strane. Bilo šah lovcem pa mat ovde ili ovde šah pa mat. U svakom slučaju crni je za jedan potez došao ranije do odlučujućeg napada i beli je bespomoćan. U ovoj situaciji Fischer se predao, jer kako se odmah uverio, više nema nikakvih šansi da oživi svoj napad i da postigne materijalnu ravnotežu. Već i da ta materijalna ravnoteža sama po sebi je dovoljna Gelleru za konačnu pobedu. Fischer je ovde kapitulirao i time je za trenutak, bilo je to u drugom kolu, da se posjetimo, prepustio Gelleru prednost od čitavog 1,5 poena. U tom trenutku je Geller imao 1,5 poen više. Ali kasnije u toku turnira Fischer je nizom pobeda, imao ih je čak 7 za redom, uspeo tu razliku ne samo da nadoknadi, nego i da stekne prednost u svoju korist. Po mnogo години, еве бевме присутни на еден мощен квалитетен шаховски турнир во Скопје. Се разбира дека шаховскиот турнир, присуството на големиот број велемајстори, ќе најде и свој одраз во натамошниот развиток на шаховскиот спорт во Македонија. Тоа е и темата на разговорот со шаховските работници од градот и од Републиката. Најнапред да го чуеме мислењето на председателот на Шаховскиот сојуз на Македонија Јордан Ивановски. Другар Ивановски, турнирот долго очекуван заврши. Што значи тој за Шаховскиот сојуз на Македонија? Штета што го нема главниот организатор Душко Данов, кој вложи најмногу напори за реализирање на една ваква идеја. Меѓутоа, мислам дека турнирот треба да представува пресвртница и за квалитетен и за квантитетен развој на шахот во Македонија. Па според тоа и неговото значење нормално да биде и поголемо од другите турнири. Тоа е мислење на организаторите, да чуеме какво е мислењето и на шахистите. Овде и мајсторот Софревски сосем на крајот. Вас сигурно ви недостасуваа вакви средби со велемајсторите. Ја мислам дека на сите наши играчи многу вакви турнири би користеле. Само сметам дека за настап на вакви турнири треба и поспецијални подготовки, затоа што се игра со многу искусни партнери, кои што се, така да речеме, професионалци, добро подготвени турнирски борци и многу тешко се постигнува голем успех. Вака, ако би се одржувале во иднина по 1 до 2 турнира годишно, на кои што би се перманентно менувале нашите играчи, би можеле да очекуваме и многу повисоки успеси и за тоа поголеми титули. Вие бевте најдобро пласирани од републички шахист. Дали сте задоволни од својот пласман? Па и да и не. Мислам дека можевте подобро да се пласирате. И да и не. И да и не.
Да го чуеме мислењето и на помалку веќе заборавениот шахист Миле Марковски. Турнирот во секој поглед наполно успеа. Сите играчи тоа го кажуваат, велат дека никаде немале такви услови за играње како овдека. Па тоа е веројатно комплимент за организаторите и пострек за шаховската игра понатаму кај нас. Со турнирот раководеше Јанчев. Другар Јанчев, дали има изгледи турнирот да постане традиционален? Дали идната година во исто време повторно ќе ги видиме прочените велемајстори во Скопје? За едната година веќе начелна согласност дадоа Петросјан, Ларсен, Унцикер, Григорич Матановиќ и други. Не се надеваме дека тоа ќе биде традиционален. Фишер Нестан од нашето студио, дали идната година предвидувате тој да учествува? Па сега може би, а може би и не. Добро, има една година цела за размислување. Да го чуеме мислењето и на шаховскиот коментатор на Нова Македонија Марко Черемпланковски. Одлична организација, афирмација на Скопје као шаховски центар во секој случај, останува да продолжи оваа традиција и до година да бележиме уште повеќе успеси. Борче, вашето мислење за турнирот? Турнирот успеа во секој поглед. Сметам дека вакви турнири не ќе бидат одмети до година, каде што ќе му се пружи шанса на македонските шахисти за поголема афирмација не само во југословенски размери, туку и во меѓународни размери, со тоа што ќе можат да се здобијат и со повисоки титули. Благодарам, другари, и доведување на еден исто така мощен квалитетен турнир во Скопје. Повелете. Као што стоиме овде кај наредини, изгледа и така изгледа према квалитетниот шах како ученици. Па мислам дека до година не би требало вака да стоиме, некој да треба да стане мајстор, не? Да. Ја мислам дека пропустот од годинашниот турнир идната година ќе биде остранет. Мене ми се чини дека интервјуто би требало со нашиот талентиран и најперспективен играч во Републиката Ничевски. Неколку прашања. Се согласувам. Другород Данов, еве идеја, неколку прашања и за вас. Дали се задоволни од пласманот на турнирот? Од пласманот на турнирот не сум задоволен. Задоволен сум од играта што ја прикажав. Можев спрема играта да освојам 7,5 или 8 поени. Се надевам дека до година ќе биде подобро.